Паянхи куна ҫӗнтерӳҫӗсем паллӑ. Сочире иртекен ӑмӑртура Чӑваш Ен чысне Хӗрлӗ Чутайри шкулта вӗренекенсен ушкӑнӗ сыхлӗ. Муркаш районӗнче Чӑваш Республикин патшалӑх тытӑмӗнче тӑрӑшакансемпе вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсен вунулттӑмӗш спартакиади иртрӗ. Ӑмӑртура пурӗ 51 ушкӑн хутшӑнчӗ. Кун пирки пирӗн сюжетра. Муркаш районӗнче час-часах тӗрлӗ спорт мероприятийӗсем иртеҫҫӗ. Хӗлле ытларахӑшӗ йӗлтӗрпе ярӑнассипе ӑмӑртать. Ҫак кунсенче те Муркаш пӗтӗм республикӑран килнӗ хӑнасене кӗтсе илчӗ. Унта патшалӑх тытӑмӗнче тӑрӑшакансем вунулттӑмӗш хут иртекен ӑмӑртуна хутшӑнчӗҫ. Арҫынсем икӗ ҫухрӑм та 500 метр, хӗрарӑмсем пӗр ҫухрӑм та 500 метра чупрӗҫ. Эстафетӑра малти вырӑна ял хуҫалӑх министерствин ушкӑнӗ тухрӗ. Иккӗмӗш Ростехнадзор команди, виҫҫӗмӗш юстици министерстви пулчӗ. Кун пек забегра пӗрремӗш хут эпӗ. Трасса питӗ лайӑх. Ӗҫлемелли трасса. От души ярӑнса тухнӑ. Спортивный азарт яланах пур. Все-таки соревновани пӗр-пӗрин хушшинче тупӑшатпӑр. Все-таки ҫӗнтерме тӑрӑшатпӑр. Ну, паянхи куна мана май килчӗ пӗрремӗш финиша ҫитмешкӗн. Муниципалитетсем хушшинчи ӑмӑртура Хӗрлӗ Чутай районне ҫитекенни пулмарӗ. Иккӗмӗш вырӑна шӑмӑршӑсем тивӗҫрӗҫ. Йӗпреҫ районне виҫҫӗмӗш вырӑна тухрӗ. Пурне те вӗсене кубокпа, хисеп хучӗпе тата асӑнмалӑх парнесемпе чысларӗҫ. Сӑмах май, Муркаш районне ҫак спорт уявне ирттерме ӑнсӑртран суйласа илмен. Хӑйсен вӑйӗпе муниципалитет ӗҫченӗсем йӗлтӗрпе ярӑнмалли пилӗк трасса хатӗрленӗ, ҫутӑ хатӗрӗсемпе те тивӗҫтернӗ. Республикӑри ытти влаҫ органӗсемшӗн муркашсем тӗслӗх вырӑнӗнче пулчӗҫ. Республика кӑларӑмпа Лидия Кустова, Татьяна Филатова, Андрей Спиридонов.